Bonjour à toutes et à tous. Aujourd'hui, mes amis, on va préparer un gâteau pour le petit déjeuner ou pour le goûter. Les ingrédients pour la recette. Alors, je prends un yaourt naturel. Avec la même mesure du yaourt, je prends de la farine 4. Je prends pas tout à fait 4 mesures de sucre, je prends 2. 2 poudres de noix, graines de sésame et une mesure de beurre. Voilà tout ce qu'il faut pour préparer notre recette et un sachet de la levure, 11 grammes, et un sachet de sucre vanillé. Tout ce qu'il faut. Voilà. مرحبا بكم اصحابي وحبايبي. اليوم باش نحضروا gâteau ساهل برشا وما يطلبش برشا وقت، ما يطلبش برشا مكونات، ويصلح لنا الفطور الصباح ولا ال goûter للصغيرات. شنو يلزمني؟ اربع كعبات عظم، كعبه yaourt naturel، وبنفس ال mesure هذه الياغورته ناخذ بها أربعة فرينة. تاخذوا لوز ولا noix ولا اللي عندكم موجود، mesure زاد كيف كيف. والسكر ما ناخذش أربعة كيلات، ناخذ كان زوز كيلات، وانتم حسب الذوق تحبوا تحطوا أكثر تحطوا. ونفس ال mesure، نفس الميزان ناخذ به الزبدة وإلا الزيت. Sucre vanillé و sachet نتاع خميره. تبعوا ال recette، سهله برشا، ما تطلبش الحقيقه برشا وقت. Je prends mes œufs. كعيبة الياغورتة. On va mesurer la farine. واحدة، أربع كيلات نتاع فرينة، la quatrième, نكيلو السكر توا، الزبدة كيف كيف نكيلوها، la même mesure amande ou noix, la levure, tout à la fois. كل شيء نحطوه مع بعضه. Recette سهله برشا. نخلط كل شيء مع بعضه. Je mélange. بعد نستعمل ال mixeur نتاعي، لازم تخلطوا المره الاولى هكا، بعد نستعمل ال mixeur. Après, on va utiliser le mixeur. Si vous voulez plus de sucre, vous pouvez mettre plus. Si vous voulez moins, vous pouvez aussi. Maintenant, j'utilise mon mixeur. الخليط نتاعي نخلط بالكدا، نحطو على الشيره. نحضر توا ال moule اللي مش نحضر فيه ولا البلاطو اللي عندكم، تدهنوه بالزيت ولا بالزبده. J'utilise démoulage. Maintenant, j'ajoute mes graines de sésame. Si on n'a pas de noix ou des amandes, la mesure qu'on a mis des noix ou des amandes, vous mettez plus de mesure de farine. On n'est pas obligé de mettre des amandes ou de noix. إذا كان ما عندكمش الفاكهة، معناها الزوز اللي عملته مرحي، تنجموا تعوضوه كيس فرينة، راه مشكم مجبورين. عملت في البلاتوات هذوما الصغيرين، تحفوني برشا زادة فطور الصباح. تحطوا الكمية اللي تحبوها، تنجموا تحطوا جلجلان في بقعة ال noix زادة كيف كيف، راح يجيكم يتقرمش وبنين برشا. نحطوها في ال four مدة 20 دقيقة، نردوا بالنا من ال four خاطر كل four كيفاه. On va le mettre au four 20 minutes et en même temps il faut surveiller votre four. Voilà mes amis, comme vous voyez, notre gâteau pour le petit déjeuner, il est prêt. C'est un gâteau très simple à préparer, ça coûte pas trop cher. J'espère que vous avez aimé ma façon de le préparer. N'hésitez pas à vous abonner, merci beaucoup et à bientôt. كيما تشوفوا صحابي وحبيبي، الجاتو نتاعنا ولا كيكه حاضره الفطور الصباح ولا العشيه ولا ال goûter نتاع الصغيرات، recette تحفونا برشا، ما تكلفش بالكل بالكل. ان شاء الله عجبتكم ال recette وان شاء الله تجربوها في دياركم. ما تنساوش تحطوا j'aime وتحطوا abonner اذا كان عجبتكم les recettes و les idées نتاعي. تبقاو على خير وان شاء الله نتقابلوا في recette ما احسن.